Sisimiut TV-ata lokalimik aallakaatitsineranut isiginnaarluarina. 2022 ukialerneraniit aallakaatitsisarnigut aallarnerlugit aasaanerani pisimasuni takusassiinissami aallarniutigissavarput juunip 21-ani inuiattut ullorsiornitsinni immiussat. Ullortunersiornermi pisut aallarnermata ullaakkut arfineq-pingasunngortoq umiatsiaaqqat quliniit amerlanerusut ikaartarfiup ataani katersuupput puiseqqaanniutissallutik. Sila qulisimalluni anorsaalaarluni nillataartukasiuvoq. Taamaannerali uniffiginagu isiginnaariarpaalussuit ikaartarfimmiit nunamiillu isiginnaarput. Ataatsikkut aallakaagamik alutornaqaanaasiit puiseqqaanniuttussaagamimmi sukkaqalutik aallakaapput. Akunni ataaseq qaangiutinngitsoq puiseqqaartoq tikippoq, pisaalu tulaanneqarmat takuniaaserpaaloqarpoq. Tamannguaq inuiattut ullorsiornitsinni pilluaritsi. Nalunaaqutaq qulingiluat qaangersimalereeraa pisarnertut kommunip allaffiata silataani katersuuttoqarpoq, erfalasoq amuneqassammat erinarsoqatigiittoqarluni borgmesterilu oqalugiarluni. Erinarsoqatigiittoqarnerani nipaa siorsoqallattaaraluartoq immiussat naalisarnagit tusarnaarsinnaavatit. Persuarsiorpunga tulluusimaarlungalu inuiattut ullorsiornitsinni innuttaasut sinnerlugit oqaaseqarsinnaagama. Tamassilu ullorsiornitsinni pilluakutsooritsi. Piffissap taamaasinerani inuiattut ullorsiortarnerput isumaqarpunga torrallataasoq. Tassami ukiorsuaq nunarput apummik qallersimaneqareerluni qorsooqqissiartorlunilu naasut sikkeralernerisigut soorluuna nuannaarnerulersillutalu neriuummik tunisaraatigut. Soorluli palasip Lars Pele Berthelsenip torrallallugu imatut taalliarisimagaa: Inuutillunga sapilertinnanga takusassaq nutaaq ujartuarlara. Pisinnaaguma angalaartarlanga asimut nunap nammineq piitikillugit. Misissorlara nunap pinngorfiga ujaraaluit allaat katersortarlugit. Tusarnaarlara Guuit ittunnerat timmiaqqallu qarlortut issuarlugit. Taamaallunga angalaassaaruma sapilerlugu timmut ingerlanissara qujassavunga angalaareerama pingaartoq nunarput misissoreerlugu. Piffissamilu tamatuma nalaani meeqqat atuarfianni naammassillutik allagartartaartut ilinniakkaminnik assigiinngitsunik naammasserrattut inuusuttorparujussuit inuiattut assuutigut atorlugit ilinniarnertuunngortut angajoqqaat qitornaminnik naammassititsiartorlutik tikeraarsimasut persuarsiornartumik nuannersumillu tamatsinnut misigisaqarfiusarput. Soorluli inuiattut ullorsiornitsinni inuiaqatigiittut pingaartorsiutigisagut suli persuarsiornerulersittaraat. Ukioq mannalu nunatsinni oqaluttuarisaanermi siullermeertumik Atlantikup avannaani ilinniarnertuunngorniat siulliit Qallunaat Nunaanni, Savalimmiuni, Islandimi ilinniarnerminnik ingerlatsereerlutik uani qaammammi ilinniakkaminnik tamaani Sisimiuni tulluusimaarutigisatsinnik naammassissapput. Isumaqarpungalu nunat assigiinngitsut suleqatigiillutik inuusuttatsinnut taamatut periarfissiisimanerat assorujussuaq torrallataasoq. Nammineq uanga nunanni pikkugalugulu alutorilluinnakkanni aneerfigigaangakkulu pilluarnerpaasutut misigisimasarfinni pinngortitarsuarpullu apummik qallerneqarsimalluni qaalloriinnanngoraangat nunatta qanoq minguitsigineranik eqqissinartigineranillu misigitinneqaraangama ilumoortumik qujamasuutigisarpara Putinip soqqusaatsumik Ukrainemik saassussinera pissutigalugu innuttaasut angerlarsimaffitik nunagisartillu qimallugit qimaasariaqartut meeqqat ataatamik nunagisaminnik kiffaanngissutsiminnillu illersuitillutik sorsoqataanerminni ataataaruttut nunat ilaanni arnat uagut arnatsituulli pisinnaatitaaffeqaratillu kiffaanngissuseqanngitsut nunat ilaanni innuttaasut aqutsisuminniit naqisimaneqarnertik pissutigalugu naammagittarlutik inuusut eqqarsaatigalugit uagut tamakkua nunatsinni atugarinagit inuugatta. Taamaattumik ataatsimut isigalugu nunatsinni atugarissaarluta toqqissisimasumillu inuuneqarnerput ilaatigut qujamasuutigilaartarnissaa eqqaamalaartassavarput. Tassungalu tulluartillugu kalaaleqatitta ilaata nuannaarluni inuuneqarnissap qanoq pingaaruteqartiginera imatut oqaatigisimasaa issualaassavara. Ullumikkut inuunerup nuannersuusariaqarnera kimigiississutigisarpara. Akornatsinni ajunngitsorpassuarnik pisoqartarpoq, soormi nuannisarniarsarigaanni. Isumalioriaaseq taanna malillugu inuuleraangama inuunera quleriaammik pitsaanerulersarpoq. Kalaallit uagut tulluusimaarnartumik ilisarnaatitsinnut ilaavoq misiginneqatiginnillutalu ikioqatigiillaqqittuunerput. Namminerlu tamanna 40-nik ukioqalereerlunga qimusserniartalerninni qimmiutillit qanoq ikiuukkumattutiginerat tupigusuutigalugulu qujamasuutigisarpara. Borgmesteritullu assorujussuaq ajasoorutigisara annerpaaq tassaavoq nunaqqatitsinnik ujarlertoqartillugu nunaqqatigut soorlu qamuteralattartut, angallataatillit imaluunniit illoqarfiup iluani pisariaqartitsisoqartillugu nunaqqatitta qanoq ikiuukkumattutiginerat qanorlu sukkatigisumik qisuariartarnerat. Tamatumunngalu innuttaasut sinnerlugit nunaqqatigut taamatut ikiuunissaminnik piumassusillit tamaasa uumammik qujassuteqarfigaakka. Qularinngilarami tamanna ilaqutaasunut annertuumik tuppallernermik qujamasunnermillu misigititsisarsimassasoq. Ukiuni kingullerni Issittup soqutigineqaleraluttuinnarnera coronamullu killilersuutit atorunnaarnerisa kingorna takuarput nunarput tupinnaannartumik annertoorujussuarmik nunarsuarmioqatitsinnit soqutigineqartoq. Tamannalu periarfissaq aamma uagut atorluartariaqarparput. Tassami taamaasiunngikkutta kommunini allani mittarfiliorfigineqartuni ineriartorneq uniinnarluta isiginnaaginnassagaluarutsigu katataajartussaagut. Naggataatigullu susoqarfiujunnaarnerput pissutigalugu taaqquaraluttuinnassalluta. Tamannalu soorunami uagut kommunitsinni kissaatiginngilarput, aammami tamanna ilisarnaatiginngilarput. Tassami aamma uagut ineriartornermut peqataarusuppugut. Soorluli siulitta taamanikkut Amutsivimmi sulisartorpassuit kingusinnerusukkullu aalisarnermik inuuniuteqalersut takutittareeraat utaqqiinnartuunatalu sapinngitsugut. Taamaattumik Kangerlussuup mittarfianik heliportiinnanngortitsiniaraluanut takutissavarput Kangerlussuaq kommunerpullu tassaasut ukioq kaajallallugu pitsaasunik neqerooruteqarsinnaanatik pissutigalugit nunarsuarmioqatitta aningaasaatillit aningaasaatiminnik kommunitsinnut atuiartornissaannut periarfissaginnerpaasut. Soorluli nunaqqatitta qimussiussillutillu umimmanniartitsisartut tamanna takutereeraat. Periarfissarlu manna iluatsillugu nunaqqatikka pilluaqqorusuppakka. Tassami ukiuni arlalinngortuni tunniutiinnarata utaqqiuarsimasarput. Tassa imeqarfik saneqqullugu aqqusinniorniarnerput kiisami naalakkersuisuniit akuersissutigineqarpoq. Ukiunilu tuusintilikkuutaani nammineq nerisassaatitsinnik ukiussamut pilisarnerput ulloq manna tikillugu suli atugarisarput eqqarsaatigalugu nunaqqatitsinnut sakkortuumik piumasarissavara. Pinngortitarput eriagalutigu nunaqqatigullu aamma allat pinngortitamik atuisut ataqqillutigit piniariartarfiit innimigalutigit torersuutinnissaannik tamatta immitsinnut pisussaaffilernissatsinnit nunaqqatigut eqqaasittassagigut. Soorlumi siuligut taamatut pisimasut. Nunatsinni ineriartorneq eqqarsaatigileraangakku assorujussuaq tupigusuutigisarpara taamak sukkatigisumik ineriartorsimanerput. Tassami ukiorpassuunngitsut matuma siorna siuligut nammineq nukitik kisiisa motoreeralugit qajaannannguamik piniuteqarlutik inuusimanerat eqqarsaatigalugu ullumikkut umiarsuit nunarsuarmi nutaaliaanerpaat. Uagullu kalaallit nammineq pigisagut atorlugit aalisarnermik ingerlatsisimanerput isumaqarpunga annertuumik tulluusimaarutissaasoq ilumullu nunatsinni aamma pitsaasumik ineriartortoqarsimaneranik takussutissaasoq. Tassami nunarsuatsinni toorneeraannannguatut annikitsigisutut inuttussuseqaraluarluta ima annertutigisumik ineriartortigisimallutalu nunarsuarmioqataatigilersimavugut. Nunarsuarmi aalisakkanik unammilleqatigiinnermut sakkortuumik allaat saperata peqataalersimalluta. Tamanna siulitta qajannguamik umiamillu taamaallaat angallateqarlutillu inuusimasut takugaluarunikku qanermitaava tupigusutsigissagaluarpat. Isumaqarpungalu aalisartortagut ilaquttatik qimallugit ulloq unnuarlu ukioq kaajallallugu aningaasarsiorlutik angalasugut aalisakkerivinnilu sulisartugut inuiaqatigiinni atugarissaarnissatsinnut annertunerpaamik pilersuisuusut tulluusimaarutigalutigillu annertuumik qujassutissaqarfigigut. Juaaka Lyberthip taalliaa tassunga tulluartillugu naggasiutigissavara imatut nipeqartoq. Inuiaat kalaallit sapinngitsorsuuvugut, sulinitsigut takutitsigu makeqqissinnaarsuulluta. Ikinngutit sulisartunaa, ikinngutit aalisartunaa, nunarput qaffassarlugu suleqataalluarisi, sulineq tassaagami pisuussutitta annersaat. Tamassilu ullorsiorluarisi, qujanarlu. Aap, qujanaq. Taamaalilluta katingatillisaartut siuttoralugit massakkut oqaluffimmut ingerlaaqatigiinneq tullinnguuppoq. Borgmesteri Malik Berthelsen oqalugiareermat katersuussimasut oqaluffimmukarlutik pisoqatigiipput. Takuneqarsinnaasutullu sila allanngorallartarpoq masannartuliortarluni nittaallertarlunilu. Naalagiaqatigiittoqarnerani tussiutigineqartoq tigulaariffigitsiarparput. Tamatumalu kingorna naalagiaqatigiinneq naammassivoq, naalagiallu anianerat oqaasertalerpallaanngikkaluarlugu ilanngupparput. Ullortunermi naalagiarneq naammassigaangat ileqquusarpoq imaatigut ajunaarsimasut eqqaassutissaat oqaluffiup silataaniittoq kransilerneqartarluni tussiartoqartarlunilu. Kransiliineq naammassimmat aamma ileqquusartutut iliveqarfiup tungaanut pisoqatigiittoqarpoq, toqukkullu qimagussimasut eqqaaniarlugit kransiliisoqarluni. Illerfissarsiutileqatigiiffiup, tassa ikioqatigiiffiup, siulittaasua Gundel Chemnitz kransiliisuulluni tussiaqatigiittoqarlunilu. Ikioqatigiiffik illerfissarsiutileqatigiinniit nuannaarutigaarput iliveqarfimmi kransiliinermi tussiaqatigiinnermilu peqatigisinnaagatsigut. Maani iliveqarfimmi inissisimalersimasut asasagut, maqaasingaakkagut, qasuersaarfiat paarilluartigu. Takujuminartuutillugulu tamatta kikkuugaluaruttaluunniit. Tamassi ullorsiornitsinni pilluaritsi ikioqatigiiffiup siulersuisuiniit. Kransileqqaalaariarlugu. Tussiut Guutiga illimmi tussiarneqareermat ullortunersiornermi ullup qeqqa sioqqullugu pisartut ileqquulersimasut naammassipput. Ullup qeqqaaneraniillu innuttaasut Taseralimmi kaffillerfigineqarput. Tamannali sioqqutilaarlugu kommuni ataqqinaammik innuttaaninngortitsivoq. Taannalu aallakaatitassap tulliani isiginnaarsinnaavat.